Dzień dobry moi kochani. Czy poznajecie to miasto? Zgadywanka na moim kanale. Tego jeszcze nie było. Było nieraz. Jechaliśmy tutaj 4 godziny. 3 godziny, nie kłam. 3 godziny? 3 godziny. Wyjechaliśmy o 11, jest godzina. Druga 20. 4 godziny jechaliśmy tutaj. No nie, przy okazji, bo najpierw jechaliśmy do Shrewsbury, teraz jesteśmy w Manchesterze. Tak, znowu jesteśmy w Manchesterze. Jesteśmy tu, bo chciałem bardzo spróbować bardzo drogą kuchnię. Droga polska kuchnia, która się nazywa placki. Pewnie znacie, jeżeli jesteście z Anglii, słyszeliście o tej miejscówce. Już wiem, czemu jest drogo. Nie wiem jeszcze, czy będzie dobrze, ale już wiem, czemu jest drogo. Jesteśmy w ścisłym centrum Manchesteru. Może ktoś, kto jest z Manchesteru, mnie poprawi, ale to musi być ścisłe centrum. No, mało tego, z parkingiem też były problemy, żeby tu znaleźć. No ale dobra. Nie przedłużając, idziemy zamawiać placki. Chociaż nie mam ochoty na placki. Będziemy jeść w placu. Będziemy jeść w plackach, ale nie placki. Zobaczymy, co będziemy jeść w środku. A chciałbyś powiedzieć, za ile są pierogi? Widziałem cenę. Teraz, jeżeli nie siedzicie, to usiądźcie, bo pierogi kosztują 20 funtów za porcję. 20 Chyba, że będzie to funtów 20 pierogów. za porcję. Najdroższy. Ale jesteśmy w centrum Manchesteru. Tak. Dobra, chodź, bo głodny. Także tak to wygląda z daleka. Mam nadzieję, że będzie dla nas miejsce, bo nie bukowaliśmy. No jak szybko przejdziemy, to może nie dostaniemy mandatu. Nie bukowaliśmy miejsca, więc mam nadzieję, że się uda tutaj zjeść. No więc jesteśmy wnętrzne? Wnętrze bardzo ładne. To wygląda jak taki dworzec podziemny. Trochę jak bunkier, trochę nie. Tutaj lusterek pełno. Fajnie to wygląda. Czuć ładnie, że pachnie z kuchni. Ale mam wielkie ale. Na sam dzień dobry. Tam są takie stoliczki bardzo fajne na balkonie. Bardzo mi się to podoba, ale są bardzo małe. I poprosiliśmy po prostu panią, czy możemy przenieść się za szybę. Tam są takie duże stoliki kwadratowe. Nie. Nie możemy, bo jest tylko na rezerwację. Jesteśmy tutaj my i jeszcze jedna para. Lokal jest zupełnie pusty. Nie ma tu nikogo, ale nie możemy tam zjeść. Kolejne, co mi się nie podoba od razu, zobaczcie na jakość tych stolików. Ta serwetka jest papierowa. Ona się po prostu przylepia do tego stolika. To jest stolik do wymiany, moim zdaniem. Jest po prostu... To nie jest przyjemne, jak się przyklejam do stolika, jak chcę zjeść coś. Shocking. Złe dobrego początku. Miejmy nadzieję. I nie mówi się tu po polsku. Dziwne, bo restauracja jest polska. Nie to, żeby mi to przeszkadzało, ale nie mówimy to po polsku. Mamy wodę, jak na razie. Menu. Menu wygląda tak. Bardzo ładne. Bardzo ładne. Nie jest poplamione, nie jest poprzykryzane. Jest malutkie. Z tyłu mamy wódeczki i inne przysmaki, a tutaj mamy po prostu 3 przystawki, jakieś tam small bits, bigger bits i side bits. Muzyka gra. Będziemy musieli znowu robić przerwy. Takie małe coś, co chciałem zauważyć. Menu. Czytam tylko menu, na razie jeszcze nie zamówiliśmy i... Co zauważyłem? Na przykład Bigger Bits, czyli schabowy, przychodzi z ziemniakami i jajkiem i kosztuje to 20 funtów za schabowego. To jest najdroższy schabowy na moim kanale i taki będzie tytuł. I wyobraźcie sobie, że surówki, tudzież buraczki, mizeria czy cokolwiek trzeba zamówić osobno. I to kosztuje dodatkowe 5,50, czyli polski obiad kosztuje 25,50. Rozumiem, że jesteśmy w Manchesterze, ale z polską gościnnością nie ma to nic wspólnego, bo... Dziwię się, że surówkę trzeba, bo takie polskie prawdziwe obiady to zawsze jest... To jest normalnie, to jest po prostu schabowy z ziemniakami, do tego mizeria, to jest normalne polskie danie. Jeżeli chodzi o coś takiego, no dziwię się, że to jest osobno, takie płatne, wiesz, traktowane jak ekstra. No to nie jest ekstra, to nie jest po polsku, zupełnie nie jest po polsku. Będziemy zamawiać, zobaczymy jak to będzie wyglądać i smakować, bo jak na razie troszeczkę jestem w szoku, zwłaszcza z lepiącego stołu. To jest straszne, to jest najgorsze, co może być, lepiący stół i podłoga. To nie jest brudny, bo on jest wyczyszczony, nie? Tylko, że po prostu nic by to nie dało, żeby... Czy on jest wyczyszczony? No nie wiem. Tu mam normalnie crust. Taki, tak zwija się w rulonki. Także okej. Przyjechaliśmy testować jedzenie.
No ale jak na razie jest dziwnie. Jest dziwnie jak na razie. Nie czuję vibe'u Polski żadnego tutaj jeszcze. Nie wiem, czy jeszcze nie domówię czegoś, ale powiem Ci, że z tymi cenami to tak 25 funtów, 50 za... A wziąłeś mizerię? Tak, wziąłem jedną mizerię. To tak trochę steep, bym powiedział. Obsługa pani z Ukrainy. Bardzo, bardzo miła. To co, domawiamy jeszcze gołąbki? Co, mam ochotę na gołąbki. Excuse me, can we add something to the order? Can we have also gołąbki? Thank you. Także domówiłem jednak gołąbki. Bardzo mam ochotę wielką na gołąbka znowu, nie wiem czemu. Ty nie lubisz. Ja już to zawsze mówiłam, że... Nigdy w życiu byś nie zamówiła w restauracji gołąbków. Nigdy w życiu. Nie wiem, ja lubię i chciałbym spróbować. No, przejechaliśmy taki kawał drogi, że chciałbym jednak spróbować. Pokazać widzowie, jak tutaj smakuje. Tak, się będą drogi tutaj widzu, zbierali. ja robię to tylko dla Ciebie, tylko i wyłącznie. Nie to, że ja lubię jeść, pokazywać Wam polskie dania, jakie jem i ile jem i jak jem, ale no, robię to dla Ciebie, więc moim zdaniem jest to fajny czas, żeby subskrybować ten kanał oraz dać łapkę w górę i włączyć dzwoneczek. No właśnie, nie skończyłem. Drogi widzu, subskrybuj, nie bądź taki. Dzisiaj, jeżeli dotarliście do tego... Probably for me. Dotarliście do tego momentu, to może dzisiaj damy piwko? Tak, postawcie piwko Radziowi. Poproszę o komentarze. Bardzo lubię czytać komentarze po ostatnim filmie. Chyba jeżeli oglądaliście, no to wiecie, że komentarze przychodzą w różnych gatunkach. Zostawcie coś po sobie, bardzo mi będzie miło. Dobra, próbujemy piwa, które się nazywa staropolskie, piwo miodne. Kapselek taki jak w Grolszu. Nie wiem, kto pamięta, za moich młodości to było piwo, które było coś wyjątkowego, no bo nigdzie nie było takiego piwa, które się na kapsel było drogie. No. Piwo miodne. Zalatuje starą skarpetą, takim barem piwnym, wiesz, rozlanym na podłodze, no ale próbujemy. Ale słodkie. No miodne, no. Ale słodkie, no jeszcze takiego miodnego to nie piłem w życiu. Mało gazu w tym piwie. Dobra, czekamy na resztę. A testujemy Twoje piwo? Nie. Pszenne? Daj spróbować Twojego pszennego. Pachnie zupełnie tak samo. Niedobre. Niedobre. A tak tutaj wygląda ta druga część. Tak to wygląda. Super, powiem Wam. To po prostu jest takie zadaszenie na dworze. Bo tutaj, jak widzicie, wszędzie są inne restauracje i ich miejscówki na zewnątrz. Okej, fajnie, bo dużo zieleni sztucznej, co prawda. No i trochę też żywej, piękne mostery. Super. Miejsce ogólnie bardzo ładnie zrobione. Mamy chleb ze smalcem, który kosztuje 7 funtów. 7 funtów za chleb ze smalcem z piklami. Tu mamy papryczkę, mamy pieczarkę, mamy groszek zielony, mamy koperek, papryka, szczypiorek, pieczarka. Pieczarka normalna, słowikowa. Moi drodzy, to jest patison. Tego nie jadłem już lata. Smakuje to jak dynia po prostu. Zobaczmy ten chlebek. Powiem tak, Porządna kroma. ten chlebek nie jest chrupiący. A wygląda właśnie, nie? Wygląda, jak przeklejałeś, ale nie to- jest chrupiący. On już jest leżały troszeczkę. No ale okej. To muszę powiedzieć, po pierwszym kęsie te pikle przeważają. Smak tego smalcu jest minimalny, a to dlatego, że jest dużo tych pikli. To jest pierwsza restauracja, gdzie brakuje mi soli i pieprzu na stoliku i dałbym tutaj troszkę soli do tego. Smalec jest wybitny. Jest naprawdę dużo mięsa w nim i jest smaczny. Zobaczcie, to jest właśnie smalec. Samo mięso, nie? Dobre. Do tego francuska musztarda. Same pikle są ok. Jest to smaczne. 7 funtów. I ładnie wygląda, nie? Ładnie wygląda, ale chlebek, no już niestety, ale nie jest chrupiący. Już swoje odleżał. Wolałbym ten, wiecie, chlebek taki chrupiący, że prosto z pieca. No to już jest gumowe, no zobaczcie, to już jest gumowe. Nie ma żadnego chrupnięcia. Nie jest to złe. Jak na przystawkę, jak najbardziej. Myślę, że nawet za tą cenę, nie? Spoko. Smalec jest pyszny, pikle są ok. Jedyny minus to chlebek, bo jednak wiecie, on jest gruby. Jakby on był taki chrupiący, to już go z przyjemnością jadło. A tutaj smalec zniknie, pikle znikną i dalej żujecie ten chleb. Taka wiecie, taka buła. Klei się. Straszne. To jest wielki minus moim zdaniem. Rosołek. Rosołek wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładnie. 10 funtów za rosołek. Rosołu jest bardzo mało. Zobaczcie, ta miseczka wygląda na wielką, ale niestety jest tego mało. Pół łyżki. Dostajemy rosół z koperkiem,
z pietruszką oraz z pierożkami z wołowiną bodajże, tak? Jest on ciemny, czyli widać tu są przynajmniej kurczak i dwa beef. rodzaje mięsa. Jest kurczak i beef. Pachnie przepięknie. Bardzo esencjonalny, czuć wołowinę w tym rosole i to bardzo, bardzo mocno. Kurczę, powiem Ci, bardzo dobry rosół. Bardzo dobry rosół. Fajnie, że są te kawałeczki marchewki cały czas, nie? Nie ma tutaj oków na rosole, ale jest wybitny. To nie jest woda z kurczaka. No to jest, widać, nie? to jest bardzo, bardzo dobrze zrobiony rosół. Nie chcę, żeby mi się to rozpłynęło w rosole. Pierożki są Widać, że napchane. z wołowiną, są dość, dam radę obrócić. Nieźle nadziane te uszka, bo to są uszka, to nie są pierożki. Pachnie wołowiną. Wiesz, jaki zapach tutaj czuć? A ten stolik jest naprawdę spory. Wybitne. Naprawdę, naprawdę dobre pierożki. Z tym rosołem to się po prostu tak świetnie komponuje. Jest pyszny. Jest pyszny. 10 funtów. Zgodzę się z tą ceną, bo jest wykwintny. Jest naprawdę, naprawdę dobry rosół. Nic dodać, nic ująć. Pyszne. Próbuj. Chcę zobaczyć Twoją... Też taka fajna, zadowalająca ilość pierożków, nie? Znowu muszę to powiedzieć. Prawie się oblałem tym rosołem, bo odlepić to od stołu, zobacz. To jest tragedia. Musicie zrobić coś z tym stołem, bo jest naprawdę, naprawdę źle. No kolor tego rosołu zdecydowanie jest przepiękny. Pachnie, chyba w całym lokalu pachnie teraz tym rosołem. Spróbujmy. Zobaczymy, czy jest tak, jak Radzie mówi. Tak jak Radzie zjada. O Jezu, jaki dobry. Ale on jest mega, ale bardzo tutaj czuć też w tym wywarze warzywa, nie? Czuć warzywa, jest słodycz marchewki. Przepyszny jest. Jest taki aż słodki, Ale jest idealny. Nie trzeba w ogóle niczego doprawiać. Ja lubię zawsze bardzo dużo pieprzu w moim rosole. Ale tutaj raczej nic bym nie doprawiła. Jest idealny, no ja nie wiem, czy mi się uda przepołowić robotę. Bez całego. Pyszne jest, ale taka porcja, powiem Ci, że taka, nie? Kłaczek. Pici kłaczek, jak Ty to mówisz, no. Tych pierożków jest, czy jak to nazwać, pierożków? Jest wystarczająco dużo, ale wywaru, jako wywaru, tak słabo. Bardzo mniej. Świetne, co? Mąką mi zajechało. Świetne. Jest naprawdę, naprawdę dobry. Rosół 10 na 10. Zdecydowanie warto. Rosół rewelacja. 10 na 10 za 10. No, 10 na 10 za 10. Może Ci ja bym na rosół w każdej chwili. Jeszcze co muszę powiedzieć na temat tego rosołu. Ja nie jestem fanem w ogóle koperku w rosole. Tutaj tego koperku jest mnóstwo, ale nie przeszkadza. Jest to na tyle smaczne, że ten koperek jeszcze dodaje takiego kopyta. Jest to wybitny, wybitny rosół. Naprawdę. Chyba jeden z lepszych, co? Bo też jest inny trochę, nie? Ale naprawdę jeden z lepszych. Przepyszny. Moim zdaniem przepyszny. Ktoś wie, jak to robić. Ktoś naprawdę zna się na rzeczy. Taki rosół na weselu. Ojej. O, wszyscy biorą. Co ty, to byśmy musieli co tydzień robić wesele. Wszyscy biorą. Wracali. Rewelacja, naprawdę pyszne. Jeżeli chodzi o piwo, no to w tej chwili jest dostępne tylko te miodne i te pszenne, które nijak mi nie podeszło. Jest wręcz niesmaczne. Jak te miodne jest ok, takie wygazowane piwo, te pszenne nie jest to mój smak. I poprosiliśmy o inne piwo, nie ma. No czekają do wtorku, powiedział, do wtorek dostanę. Jola, restauracja w centrum Manchesteru, nie ma piwa. No ja mówię jak jest, no kurde, nie będę, będę się patyczkował i mówił, że wszystko mi smakuje i jest fajnie i jest ekstra. Ja mówię po prostu jak jest. Nie będę wam mówił, że jest wszystko w porządku, skoro ja widzę wady. I moim zdaniem to są duże wady, jeżeli restauracja i do wyboru są tylko 2 piwa. Faktem, wódki jest całe mnóstwo do wyboru. Rainbow Shots, w ogóle, bo mamy tydzień czy tam miesiąc Pride teraz w Manchesterze, nie wiem o co chodzi. No i możemy zamówić 6 Rainbow Shots za 18 funtów. Rainbow Shots? O to chyba chodzi, że Pride, tak? No tak, no a co? No nie wiem o co chodzi. Także wódki jest mnóstwo, z piwem jest problem. Do jedzenia lubię wypić sobie piwo, lubię wypić dobre piwo. To miodne jest ok, ale te pszenne już jest takie, nie jest smaczne, moim zdaniem. Może ktoś lubi, może nie, ale mówię, jak na taką restaurację w centrum Manchesteru, żeby piwo było we wtorek dopiero, dziwne. No takie, to jest moim zdaniem wielkie niedopatrzenie. Nie sądzisz? To jest samo jak ten stolik.
Przestań z tym stolikiem. No lepiej się ja cały. siedzę tutaj i cały czas słucham o tym stoliku. No, Nienawidzę, to to jest coś, czego nienawidzę. Kiedyś nawet w mojej ulubionej Mówiłaś knajpie o tym. Champis, tak, też powiedziałem to szefowi i coś z tym zrobili. Przyznali rację, przeprosili. To jest coś, czego nienawidzę. Brudny stolik i lepiący się stolik to jest coś, co mnie odpycha od jedzenia. No to wam jeszcze raz powiem, jeżeli chodzi o tutaj, to akurat moje, ale powiem wam, jeżeli chodzi o te sticky stoły, no to zobaczcie, to jest czyjś włos. To jest zagryzane to. Nie to, że wymyślasz. Nie wymyślam. Placki macie ujane stoły. Okej, moi drodzy, pierogi. Pierogi sztuk 7. Mniejsza porcja, Aż mnie, najlepsza. aż mnie serce boli. Normalnie aż 7 pierogów za 20 funtów. No dobra, próbujemy. Weźmiemy pierożka sobie jednego. Już widzę, jest fajna skwarka, fajna cebulka przysmażona. Jest chive tutaj, to jest ten szczypiorek taki mały. Pierogi z mięsem. Już mogę powiedzieć, ciasto jest mięciusie. Ciasto jest miękkie, jest fajnie nadziane. Struktura, pasztet. Widzisz tą strukturę? Jest to bardzo, bardzo mocno zmylone, ale Ale wygląda ogólnie na wilgotne, co? Pokaż. samo ciasto jest mięciutkie, to już od razu czuć. I jest to wilgotne, mówię, to jest struktura mięsa, jest pasztetowa i to wygląda na wilgotne. Ale spróbujmy. Pasztet. Wiesz co? Mięso to czuć jakby był taki glut. Czekaj, ja ci dam może to. Spróbuj. No tutaj to jest to samo przecież. Zobaczcie, to mięso Ale rozdrobnione takie, to jest rozsmagnięte, nie? bardzo, bardzo mokre. To już jest pasztet, to nie ma struktury mięsa żadnego. Tym można smarować chleb. Tak naprawdę. Nie ma tu żadnej struktury mięsa. Nie ma nic. Jest po prostu rozwodnione mięso. Nie podoba mi się to w ogóle. Smaku jest ok. Pieróg jest miękki, ale ja nie lubię struktury pasztetu. To nie jest pieróg, który bym zjadał. That's why we needed bigger table. Yeah, I understand. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o te pierogi za 20 funtów, będę to podkreślał jeszcze raz. Ładnie wyglądają, ale w smaku, no dla mnie to jest przegięcie. Jest dużo warzyw w tym farszu, nie czuć w ogóle mięsa. Czuć jakbyście wzięli kawałek mięsa, zmielili to naprawdę na bardzo, bardzo drobnych oczkach, potem jeszcze zblendowali i dodali wody. Tak to smakuje. To nie jest... No to się wylewa jak pasztet, taki bardzo, bardzo rozmoczony. Pierogi, nie. Pominięcia. Do pominięcia, no to nie jest na mój smak. Jest po prostu to za mokre w środku, jest po prostu zbyt pasztetowo, moim Bardzo zdaniem. mało mięsa. Nie czuć w ogóle mięsa. Jest to mięso, ale właśnie tak bardzo mało. Takie on jest takie w ogóle, tak jakby blanc. Mało przyprawione, w ogóle pieprzu nie czuć, nie? Tak Jest, no miałem wielkie nadzieje, jeżeli chodzi o pierogi. No nie. Jest pieprz, jest sól, ładnie to wygląda. Ciasto jest miękkie, no ale dobra, zrobimy coś takiego. No tu jest troszkę lepiej. Jest zbity, no. Tu jest troszkę lepiej, ale tamten to był... Tamten pieróg mi po prostu wyciekł. To samo. Ale dobra cebulka. No jak można zepsuć cebulkę? No można. Można spalić. Pierogi, moim zdaniem, słabe. Bardzo słabe. Jedne ze słabszych, jakie jadłem. Broni się ciasto, ale nadzienie jest tragiczne. Jest tragiczne. Nie czuć w ogóle mięsa. Czuć Dziwne właśnie. wodę po mięsie. Naprawdę dziwne to jest. Nieporozumienie, moim zdaniem. Dobra, mizeria. Nie rozumiem podania mizerii w ten sposób. Jeszcze raz to powiem. Ogórek poszatkowany i osobno śmietana. To nie jest, Zwłaszcza na płaskiej miseczce. to nie jest co lubię. Ok, nie ma soli, nie ma pieprzu. Śmietana kwaśna, zaprawiona cytryną, No to jak bez soli, już bez z pieprzu. koperkiem, no. Jest koperek, jest chive znowu. Nie ma soli, nie ma pieprzu. W ogóle tutaj nic. Mizeria tragiczna. O, można z pieskiem. Mizeria. Kolejne nieporozumienie. Ale kwaśna. Moim zdaniem. No bo cytrynę. Czujesz cytrynę? Słodko kwaśna. Jest słodko kwaśna, nie? No jest cukier i cytryna. A nie ma pieprzu. Nie ma soli. 6 funtów za mizerię? 5,50. No i pomyłka, że jest na płaskim talerzyku, bo nie można tego wymieszać. No, chodzi o wygląd. Jak na razie
tylko rosół. Smalec jest dobry, ale chleb nie taki. Wygląda pięknie. Co do smaku mam, pewne sugestie. Ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie. Ok, spróbujmy teraz placek ziemniaczany, tłusty. Widzicie to? Placek ziemniaczany nie chrupie w ogóle, jest tłusty. To bardzo żółty, nie? Jak w Bardzo, bardzo żółty. Do tego śmietanka. Spróbujemy śmietanką. Ale gęsta śmietana. Placek nie dość, że nie chrupie, to jeszcze jest strasznie gumowy. Jest bardzo dużo mąki w cieście. Dziwne, spróbuj. Ogólnie ten placek to nawet nie wygląda jak placek ziemniaczany, nie? Tak bardzo żółty jest. Tak jakby z Ile kurczę. kosztuje? 6,50? Tak, 6,50 za 3 placki. One nie chrupią, O Jezu, są bardzo, bardzo gumowe. Bardzo takie twarde. to tak Nie ma- obsadzone w mikrofali. Nie ma struktury placka tutaj w ogóle. Jest po prostu tak jakbyście jedli amerykańskie naleśniki. Ta sama struktura. Przy brzegu trochę chrupi. No ale przy brzegu tu będzie chrupić, To jest ale tylko tutaj, a reszta to jest taka gumolit. gumolit, no. Niesmaczne. Niesmaczne placki. Dobra, kotlet schabowy I właśnie to jest dziwne, że tutaj nie ma do tego surówki, nie? z jajem. No właśnie, co chciałem jeszcze dodać, bo mówiłem to już na początku, to nie jest po polsku. W ogóle to nie jest po polsku. Gdzie jest jakiś buraczek, kapusta, mizeria, to jest osobno. Wszystko jest osobno, za co trzeba dodatkowo płacić. No i dobra. Czy placek chrupie? No tak jakby, ale zobacz, panierka Wyszło. zeszła zupełnie. Nawet w Manchesterze nie potrafią zrobić schabowego. Mięso bardzo cienkie, bardzo rozbite. Bardzo słabo. Raz, że paniera odeszła zupełnie, odpadła mi od kotleta. Dwa, że jest bardzo cienko rozbity. No to już lepszy kawałek. No już z zewnątrz, ale zobacz, no paniera zupełnie odeszła z jednej i z drugiej strony. Powiem tak, coś jest w tej panierce, że on jest słodki. Może jest przyprawiony, ale przebija mi się słodycz jakaś z tej panierki. Jest pieprz, jest nawet widoczny. No próbuję, zobacz, próbowałem ukroić to z mięsem w środku. Ale pokaż. Odpadła mi bardzo paniera. dużo Jest, weź otwórz tą panierę, bardzo dużo jest przypraw w środku. No jest, to jest przyprawione, ale mówię, to jest jakieś słodkie. Czy on jest moczony w mleku wcześniej? Jest bardzo słodki. No nie da się tego pokroić, żeby została panierka na schabowym. Powiem Ci, że jak na restaurację w Manchesterze, którą polecało mi wiele osób, spodziewałem się, że to danie będzie idealne. No niestety, takie nie jest. Ziemniaczki? Pire ziemniaczane, bardzo maślane, bardzo dużo grud, jajko. Jajko wygląda pięknie. Jajko wygląda pięknie, z papryką. Dobre jajko, naprawdę dobre jajko. No nie, no i powiem szczerze, jestem zdruzgotany troszeczkę. Miałem nadzieję na coś pysznego, no niestety, no zobacz, no paniera, wszystko odpadło. Nie. No i jeszcze przyklejony talerz. Kolejne danie do pominięcia. Ja chcę poznać Twoje zdanie na temat tego schabowego. Wiem, że Ty lubisz panierkę, więc specjalnie Ci zostawiłem bardzo dużo panierki. Do kotleta do góry, żeby panierka została na talerzu. Twardy jest. No tu jest kawałek gruby taki dość. No ja chyba mam taki lepszy kawałek, grubszy, że tak powiem. Twarde mięso. Ja wam powiem, że ja spróbowałam, ale niestety karta się skończyła i nie chcę próbować drugiego kawałka. Odpuść sobie, bo Ale jest twarde i jest... to nie o to chodzi. To mięso jest po prostu twarde. Nie, wiesz, jak ja często mówię, że czuć świnię w świnie, tutaj nie czuć tej świni, ale jest bardzo nieprzyjemne i ma bardzo dziwny smak. Tutaj jest, ziemniaczka. tu jest coś, co ma bardzo dziwny smak. Kurde, powiem Ci, że po tym rosole i po tym chlebku ze smalcem myślałam, że będziemy wow, warto. Ale pierogi nieporozumienie, schabowe nieporozumienie, A tu w ogóle, sparka. to jest cebulka. Prażona cebulka. Tak, to jest prażona cebulka, taka jak się kupuje. Średnio. Wręcz niesmacznie. Ziemniaki przejdą.
A jem ziemniaki z tego powodu, że nie będę już jadła tych placków ziemniaczanych na pewno. Te pierogi może jeszcze dokończę. No i gołąbków, ja nie lubię gołąbków, także gołąbków nie będę Ja jadła. mam nadzieję, że ten gołąbek będzie Ten gołąbek- zjadliwy, bo cała reszta jest... Ja myślę, że ten gołąbek musi uratować sytuację. Bądźmy pozytywni, na pewno uratuje sytuację, także bierz pałeczkę. Okay. 10, 9, 8, 7. Próbuję się, wiecie, wyklirować, czystą Zresetować. kartkę, zresetować po tym kotlecie, więc pachnie bardzo ładnie. Wygląda przepięknie. Jest tutaj pomidor wręcz prawie, że skarmelizowany, ale jego odsuniemy. Jest cebulka. Ups. Próbujmy się dostać do gołąbka. Gołąbek gdzie jest tutaj przepalony, ale to nic. Jest dużo sosu. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. Niewygodnie się to je. No miseczka taka znowu, nie? Strasznie niewygodnie. O, ciężko. Walisz się, musisz to bardziej. No nie dam, nie dam rady tak chwycić, jakbym chciał. Duże to jest. Co muszę powiedzieć o tym gołąbku? Kapusta jest bardzo twarda. Jest płaski. To jest gołąbek, moi drodzy. To jest gołąbek płaski. Jeżeli chodzi o nadzienie, jest ryż i są kawałki, grube kawałki mięcha. Wiecie, jak smażycie na patelni mięso mielone, powstają takie grudy. Właśnie to jest tutaj. Dużo marchewki jest też poszatkowanej. Jest to słodkie, kapusta jest twarda, ryżu jest bardzo mało, nadzienia gołąbkowego jest bardzo mało. Jest to przykryte całą masą sosu, żeby po prostu zakryć, jakie te gołąbki są maciupkie. Tak naprawdę wziąłem dwie łyżki tego nadzienia i jego już nie ma. To jest wszystko. Jak mówiłem o tych grudach mięsa, to naprawdę były w pierwszym kęsie wyczuwalne grudy mięsa. Dalej jest tylko ryż rozgotowany bardzo mocno. To jest taka mama łyga. Kapusta twarda, nadzienia mało, sosu mega dużo. Sos jest smaczny, ale nie mam tu gołąbka. Wiecie o co chodzi? Jest tu sos z kawałkiem czegoś, co przypomina gołąbka. Może ten drugi będzie lepszy. No, Taki... ty porównujesz do gołąbków swojej mamy, bo twoja mama robi takie... Ja porównuję do gołąbków, które znam. Jeżeli chodzi o gołąbki, które znam, no to jest ciężko to przekroić, bo jest naprawdę twardy. Nadzienia jest bardzo mało. To nie jest w ogóle nadziane. Tu większość to jest kapusta, która jest zawinięta w każdą stronę. Nadzienia jest bardzo mało. Jest one słabe. W tym drugim gołąbku, w tej połowie tego gołąbka nie było żadnego mięsa. Była po prostu twarda kapusta i ryż, który jest bardzo rozgotowany. W którym gołąbku? W tym drugim czy W tym pierwszym? drugim. Nie poczułem ani kawałka mięsa. Ja już podziękuję. Dużo marchewki, dużo sosu, dużo cebuli. Kapusta twarda, ryż rozgotowany, mięsa bardzo mało, nadzienia bardzo mało. Nie smakuje to jak gołąbek. Smakuje jak rozgotowany bigos z twardą kapustą. Wygląda mega fajnie, smakuje bardzo słabo. Myślę, że podziękujemy, deserku nie będzie. To nawet nie ma właśnie deserów na karcie. Myślisz, że są desery ogólnie? Nie wiem, nie porozumiem, nie smakuje mi to w ogóle. Bardzo mi przykro, ale jeżeli chcecie dobrze zjeść w Manchesterze, to polecam pierogi. Naprawdę, bo to jest... Ktoś chciał dobrze, ale na odpierdol. Rosół na pewno, Rosół smalec, pyszny. smalec ewentualnie. Smalec. Myślisz, że robią tutaj smalec, czy to jest smalec kupny? A nie mam pojęcia, ale No. smalec bardzo dobry. Smalec i rosół. Reszta Pierwszy raz tyle jedzenia zostawiamy. i to za takie pieniądze. Nie wrócę tu na pewno. Ja bym na rosół wróciła. Nie, tylko dla rosołu nie jechałbym 3 No godziny. nie, jak sobie przejdziemy na Wiesz- weekend albo na coś, to wiesz- na rosół jak najbardziej. Jakbym przyjechał tutaj na weekend, pojechałbym do Birogi, bo tam wszystko inne było pyszne, rosołu nie próbowaliśmy. Z chęcią my tam Bo tam nie ma, spróbował tam tylko flaki są. Nie, my tam byliśmy w czwartek, Bebet. Ja miałem wolne, byliśmy tam w czwartek wiem. i nie było akurat rosołu. Rosoł mówiła, że jest niedziela. Moi drodzy, ja miałem wielkie nadzieje, że to będzie pyszne, że to będzie efekt wow, że to będzie coś, co będę wspominał latami i będę na to z przyjemnością wracał. I Polecał i w ogóle... No nie. 100 ile? 111,50. 111,50. Praktycznie większość wróciła do kuchni. Nawet dostaliśmy pytanie, co prawda, od pani kelnerki, która była bardzo miła, czy smakowało. Ja powiedziałem, że no nie smakowało. I tyle. Czy ona nawet
nawet się nie zapytała, czy smakowało. Ona widziała, że wszystko wraca, nie? I się zapytała, czy może zapytać, co jest nie tak. Powiem Ci, że gdybym miał restaurację i coś takiego by się zdarzyło, że wszystko wróciło, wysłałbym kucharza i się zapytał, co jest nie tak. Nie sądzisz? Cieszę, że nie przyszedł, bo Ja też się cieszę, że nie ja przyszedł. siedziałam taka embarrass, że... Powiem, nie wrócę to na pewno. Rosół był wybitny i to jest wszystko. Dobra, to zróbmy razem takie, pokażmy palcami. A to musisz pokazać, żeby była ten. Dobra, razem tutaj Od pokażemy. 0 do 10. Tak. Rosół, ile? Nie, całość. Nie, ale pierw pojedźmy z tego, co zjedliśmy. No nie dam rady 10 pokazać no na dasz ten. radę 2 razy. No. Rosół, to samo. Smalec, u mnie 7. Pierogi? Okej. No to jesteśmy bardzo blisko. Reszta nie Schabowy? biorę pod uwagę. Nie biorę tego, nie chcę tego. Co Schabowy, no może być. Placki? gołąbki, Nie jadłam gołąbków, to nie ocenię. placki. No nie, placki guma. Dobra, skala od 1 do 10, tak jak to u mnie jest, 3. No całościowo weszło 3. Ja powiem szczerze, nie wrócę tu nawet na ten rosół, chociaż był naprawdę dobry, pierożki były naprawdę pyszne, ale cała reszta zrobiona na od. Ładnie to wyglądało, ale smaku praktycznie żadnego. I ja też właśnie tak mówiłam do Ciebie, że... Może jakby ktoś przyszedł bardzo, bardzo wygłodniały polskiej kuchni, ale nie, nawet nie. Powiem Ci tak, że jest tutaj pan z Anglii A, no właśnie i przedtem ktoś tam też był. I gdybym miał pokazać Anglikowi polską kuchnię, na pewno go tutaj by nie wziął. To jest chyba druga po Gordonie Ramseju, tak Tak. jak mówiłeś. No płacicie, moi drodzy, płacicie za Tak, to, nie to płacicie jest tutaj za fakt. smak w ogóle, bo smaku tutaj niestety, ale nie ma. Przykro mi, bardzo mi przykro, że ja zostawiałem ten lokal na później, bo byłem pewien, że będzie rewelacja. Mało tego, miałem taką nadzieję, kurde, będzie tak dobrze, nagram film, opublikują mnie na Facebooku u siebie. Nie sądzę. Nie sądzę, żeby to opublikowali, bo każda reklama jest dobra, ale po tym czymś to... To nie będzie dobra. No ale tak też trzeba sobie powiedzieć, że jeżeli jest dobrze, no to faktycznie ty tak zdobywasz Ja nie widzów, oszukuję, no. Tak, ale ty tak Mówię jak zdobywasz jest. widzów. Jeżeli wiesz, jest dobrze, restauracji się też gdzieś tam spodoba film, no to udostępniają. Tak, Do ciebie ale- ludzie trafiają, no ale mógłbyś wrócić i wszystko byłoby pyszne i zajebiste, ale to nie o to chodzi. Nie. Jak na dzisiaj, może, nie wiem, może w innych dniach jest wyjątkowo dobrze, ale dzisiaj było tragiczne. Moim zdaniem było słabo. Bardzo słabo. 3 na 10. Nie trafia to na moją mapę w ogóle. Idźcie sobie obok do... Tutaj, o. Nawet nie wiem, co tu dodają, ale na pewno będzie lepiej. Chyba jakiś bilard jest. Pewnie będzie lepiej niż tu. Dobra, dzięki za oglądanie i zapraszamy za tydzień. Nara.